Amahte ca ian saw ngen lo ing. Amahte thurelhnak za ai keimah i sangtu tuh pawl ca ah khai ngen ing. Bawi Jesuh hmingin RVA Falam Service a ngaitu ithnak u le nau, ningvek senin Pathian in hmuifu ning petu selaw. Tunia May ni 26, 2025 ah saw ngenhnak le pakhat canghnak thu thawn Pathian thu niu ruat tlang tu i sing le, cahlei ah tunia he mithianghlim Philip Neri ei puai nia khai i, zeimanin kin pawlpui in mithianghlimte ei puai nia kin dahsah i ni, amahte ei nundan bangin nungtu in kin daihsah i, cen tisawmhnak kin ngah fangin mithianghlimte ei hming pakhat pe i sing. Ca mithianghlim hming kin lang man in kinte khai, cami kin langhnak mithianghlim nundante hluntu le amah bangin nungtu ve i sing. Lo vangin mithianghlim hming langhnak pehnak i lo i ti khia lingtlang tu i sing. Tunia mithianghlim Philip Neri thu kin ruat fangin, amah in zeibawn i ti fangin, mi farahte, mi harsate bawm i, cetiin mite tam am am in bawm thil tu caah sangbawi cangtu in ruathnak pha petu um i, cen sangbawi cang i, Bawipa thawn pawlkomhnak ah angtu ṭio i, not lehtu ing, angtu i. Thutawphnak ah u le naute, a pha, thangphat tlak, a hmaanmi, upat tlak, a dikmi, a thiang, a daihkul le hmingphahnak a petu thilte thawn nin thinlung dimruaitu i. Mithianghlim Paul in Bawipa thawn pawlkomhnak ah angtu ṭio i tiin tha kin pe i. Pathian thawn pawlkom lo, saw ngenhnak thawn pehzom lo le sing khaw, thinlung daihnak, thinnuamhnak tawktu he a har ngai i. Pathian thawn pawlkom le kin hnenah um le khaw, thinnuamhnak kin hnenah umtu ṭio i. Camanin saw ngenhnak thawn Pathian thawn pakhat kin cangtu zuamtu ṭio i sing. Tunia Thuthangpha song ah khai Jesuh in pakhat kin cang thiltu caah saw kin ngensah i. Jesuh in amah a sangtu hmuahhmuah vek senin pakhat cangtu daih i. Hmun dangdang ah umtu daih lo i. Hmun dangdang in um le sing khaw Jesuh he a ngaingai in sang lai lo i sing. Jesuh a sangtu kin vek sen amah a daihnak bangin saw ngenhnak thawn pakhat cangtu in zuamtlang tu i sing. Tunia Lai Thianghlim kin siarhnak ah Filipi khanpui 4 a cik 4 in 9, John khanpui 17 a cik 20 in 26. Amahte ca ian saw ngen lo ing. Amahte thurelhnak za ai keimah i sangtu tuh pawl caah khai ngen ing. Amahte vek senin pakhat cang thiltu in saw ngen ing. I Pa, nang tu keimah songah um ei, keimah khai na songah i um bangin anite khai kin songah umtu ve seh. Nangmah in i hlat he leivum in sang thiltu in anite tu pakhat ah cangtu seh. Nang le kei tu pakhat kin i bangin anite khai pakhat ah cang thiltu in nangmah ei i pehnak sunglawihnak khia anite khai pe ve ing. Anite tu pakhat taktak i ei, cetiin leivum in nangmah ei hlathnak mi ing ti ling thiltu in le keimah i it bangin anite khai it i si ti lingtu in khai, lingtu in kei tu amahte songah um ei, nang tu i songah um i si. Aw i Pa, nangmah pehnak i sunglawihnak he anite in hmu thiltu in nangmah in anite he i kut songah i pe zo i si. Anite tu keimah umnak paoh ah um ve sehlei ti i daih i. Zeiman ti fangin leivum semsuah hlan in i it zo i si. A dik cangmi i Pa, nang tu leivum in na ling lo i, i khalsehlei kei cen in na ling ei, anite in nangmah in i hlat khia ling i. Anite hnenah na hming he keimah in phuang zo ei, i vum ah ithnak na neihnak he amahte songah um thiltu ve in le keimah khai amahte songah um thiltu ve in na hming he phuangtu bet bo lai ing, tiin saw ngen i. He siarhnak he Bawipa ponka i.